Wel, mae 2 darlleniad gyda ni heddiw, felly os oes Beibl gyda chi, newch chi droi iddo fo. A os ych chi eisiau Beibl, mae rhai i gael yn y cefn, ond bydd y geiriau hefyd ar y sgrin. Mae'n darlleniad cyntaf ni yn dod yn Salm 16, wedyn byddwn ni'n troi i Hebreaid 12. Felly os newch chi droi i Salm 16 i ddechrau, a wedyn ffwrdd ni i Hebreaid 12 ar gyfer ein ail darlleniad. Salm 16. Cadw fi, o Dduw, oherwydd llochesaf yno ti. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Nid oes i mi ddaioni ond yno ti. Ac am y diwiau sanctau sydd yn y wlad, melltith ar bob un sydd yn ymhyfrydu ynddynt. Amlhau gofidiau y mae'r un sy'n blysio diwiau eraill. Ni chynigiau fi waed ydynt yn ddioffrwm, na chymryd eu henw ar fy ngwefusau. Ti arglwydd yw fy nghyfran am cwpan, ti sy'n diogelu fy ran. Syrthiodd y llinynau i mi mewn mannau dymunol, ac mae gennyf etifedd rhagorol. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i mi, yn y nos y mae meddyliau'n fy hyfforddi. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad, am ei fod ar fy neheilaw, ni'm symudu. Am hynny, llawenhaf yng nghalon a'r gorfoleddau fy ysbryd, a chaiff yng nghawd fyw'n ddiogel. Oherwydd ni fyddai'n gadael fy enaid i Sheol, ac ni chaiff yr un teyrngar i ti weld pwll distryw. Dangosi i mi lwybr byw bywyd yn dy bresenoldeb di y mae digonedd o lawenydd, ac y mae dy ddeheulaw fwyniant bythol. Ac ymlaen i Hebreaid pennod 12. Hebreaid 12, adnodau 1 i 13. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith pob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath edlyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid, rhag i chi flino na digaloni. Hyd yma, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod, ac yr ydych wedi anghofio'r anogaeth yn eich anerch fel plant. Fy mhlentyn, paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd, a phaid â digaloni pan geid y geryddu ganddo, oherwydd mae'r arglwydd yn disgyblu'r sawl y mae'n ei garu, ac yn fflangellu pob un y mae'n ei arddel. Goddefwch y cwbl mwyn disgyblaeth, y mae Duw yn eich trin fel meibion, canys pa fab sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Ac os ydych heb ddisgyblaeth, y mae pob un yn gyfrannog ohoni. Yna bastardiaid ydych, ac nid yn blant cyfreithlon. Mwy na hynny, roedd gennym rhieni diarol i'n disgyblu, ac roeddem yn ei parchu hwy, ond i ddylem, yn fwy o lawer, ymddarostwng i'n tad ysbrydol a chael byw. Roedd ein tadau yn disgyblu am gyfnod byr, fel yr roedd ein twy'n gweld yn dda, ond mae ef yn gweld hynny lles, mwyn iddyn ni allu cyfranogi o'i sancteiddrwydd ef. Nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir, ar yr un pryd yn ymddangos yn bleserus, ond yn hytrach yn boenus. Ond yn nes ymlaen y mae'n dwy'n heddychrol gynheuaf cyfiawnder i rai sydd wedi hyfforddi ganddi. Felly cryfhewch y dwylo llesg a'r gliniau gwan, a gwnewch lwybrau union i'ch traed, rhag i'ch aelod cloff gael ei ddysgymalu, ond yn hytrach cael ei wneud yn iach. Amen. Rhaid o hwyl a John Trahan i fynd ysgwch yna.
Wel, mae'n braf cael bod gyda chi yma bore yma yn Ysgol y Dderwen. Mae'n hyfryd iawn. Ac dwi am dynnu'ch sylw chi y bore yma at yr ail ddarlleniad ac yn benodol y tair adnod cyntaf o Hebreaid 12. Ac i ni wedi clywed y darlleniad nawr, ond i'ch atgoffa chi am hynny gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch chi'n unnau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor hwydd a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen fe o ddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiastyru gwarth ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a o ddefodd y fath elyniaeth ato ei hun gan bechaduried, rhag i chi flino na digaloni. Wel, so'n siŵr faint o chi oedd yn gwylio yr Olympics. O'ch chi licio'r Olympics? Chi fodlon dangos os o'ch chi licio'r Olympics? O, rhai, na fe, dim pawb. Weles i ddim bron o'r Olympics tro yma, ond dyna fe. Ac maen nhw wedi gorffen erbyn hyn, wedi bod mlaen am ryw bythefnos yn ddiweddar. Ac wrth gwrs mae'r gemau Olympaidd yn mynd nôl ganrifoedd cyn amser Iesu Grist, ac o'n nhw yn eu hanterth yn nyddiau y Testament Newydd. Ac mae ambell i ddarlun yn y Testament Newydd o'r gemau Olympaidd. Philippiau 3, yr apostol Paul yn cyrchu at y nod ac yn pwyso ymlaen. Mae rhai yn meddwl taw ras cerbyd sydd gyda chi fanna, ac rhedeg y ras, a wedyn mae'n sôn am ymladd fel boxer, cwffio, nid cwffio gyda'r awyr. Felly, mae'n ambell i ddarlun yn y Testament Newydd. A fan hyn, wrth gwrs, y darlun yw y ras. Darlun rwydd iawn i ni i ddeall a'i ddychmygu. Y bywyd Cristnogol fel ras, felly, fel rhedeg yr yrfa. O'r dechrau i'r diwedd. Rhedeg a dal ati i'r rhedeg, nid dechrau, nid cyrraedd chwarter ffordd, hanner ffordd, ond y diwedd. A dyna'r pwyslais sydd gyda ni yn y llythyr at yr Hebreaid. Mae'r llythyr yma at Gristnogion o gefndir Iddewig. Ond nhw'n Iddewon oedd wedi derbyn Iesu fel Mesaia, beth maen nhw'n dweud heddi, Messianic Jew, ynddo fe? Wel nawr te, maen nhw wedi troi at Iesu Grist, maen nhw wedi dechrau dilyn yr arglwydd Iesu, ond maen nhw'n cael amser caled. Mae yna erledigaeth yn bygwth, mae pobl yn erbyn, dyw i ddim mor hwydd i fod yn Gristion, fel mae'r Testament Newydd yn gweithio ni. A maen nhw'n cael eu temptio i fynd nôl. A dyna holl thema y llythyr at yr Hebreaid, maen nhw eisiau mynd nôl at Iddewiaeth. Maen nhw'n cael eu temptio i fynd nôl at yr aberthau, at y seremoniau, at Iddewiaeth. A mae y sawl sy'n ysgrifennu y llythyr, ni'n mynd hollol siŵr pwy sydd wedi ysgrifennu'r llythyr, mae'r sawl sy'n ysgrifennu yn dangos nawr bod Iesu Grist gymaint gwell, cymaint mwy rhagorol, achos pwrpas yr Hen Testament oedd paratoi'r ffordd. Pwynt o mlaen ato fe. Ond nawr mae wedi dod. Felly, beth yw'r pwynt? Beth yw gwerth mynd nôl at rhywbeth oedd dim ond yn paratoi y ffordd? Dychmygwch chi bod chi'n adeiladu tŷ. A mae rai pobl cyn adeiladu rhywbeth mawr, maen nhw'n wneud model bach. Chi wedi gweld nhw fel display model. Nawr dyma siwr fydd yr adeilad yn edrych. Model to scale. Allwch chi ddychmygu wedyn pan mae'r adeilad yn barod bod pawb eisiau mynd i fyw yn y scale model. Beth yw'r pwynt? Pwrpas y scale model o dangos beth fydde yr adeilad. Pwrpas yr Hen Testament yw pwynt o mlaen at y Mesaia a'r cyfamod newydd oedd i ddod. Felly, mae Iesu Grist yn well. Mae'n uwch na'r angylion. Mae'n uwch na Moses. Mae'n uwch na'r offeiriaid a'r offeiriadaeth oedd gyda chi yn yr Hen Testament. Sy'n eisiau ailadrodd aberth Iesu Grist bob blwyddyn, bob amser.
Na, unwaith ac am byth. Mae'n offeiriad tragwyddol. Mae di offrymu ei hunan. Unwaith ac am byth. Mae'n gymaint mwy. Mae'n gymaint well. Pam mae'n pwysleisio hyn? Wel, mae'n wir. Ond achos bod nhw eisiau troi nôl. Achos bod nhw eisiau mynd nôl at yr hen gyfamod. Yr hen iddewiaeth. Ac mae'r darlun nawr te yn ddarlun da. Darlun y ras. Maen nhw wedi dechrau ras. Mae'n dechrau mynd yn anodd, a maen nhw yn cael eu temtio i dynnu mas. I stopo. I fynd naill ochr ac i fynd i wneud rhywbeth arall. Wel, i fynd nôl at beth oedd gyda nhw o'r blaen. A mae'r darlun nawr te o fywyd y Cristion, wedwn ni o'i fedydd yw fedd. Dyma fe, dyma'r bywyd Crisnogol pan mae'n proffesu ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn gyhoeddus, nes bod yn dod at ddiwedd i oes. Dyna'r cwrs, chi'n gweld, dyna'r yrfa sydd wedi osod o'n blaen ni. Ac mae'n fywyd arbennig, mae'n fywyd rhagorol. Dyma'r bywyd gorau posib. Dyma, meddai Iesu Grist, yw'r bywyd helaethach. Mor abundant. Mae wedi dod i roi i ni. Achos mae'n golygu bywyd o heddwch gyda Duw. O berthynas agos, o gariad, cyfamod gyda Duw yn Iesu Grist. Mae'n golygu bywyd o wedi cael ein huno, wedi'n clymu wrth Iesu Grist yn un, fel pen a corff ac fel cangen a choeden. I ni'n un a Iesu Grist trwy ffydd ynddo fe fel ein gwaredwr. Mae'n fywyd o edifeirwch, o'r dechrau i'r diwedd. O'r dechrau i'r diwedd. Mae arwyddion bywyd newydd yn cynnwys edifeirwch parhaus ar hyd llwybr y Cristion. Nid rhywbeth i ni'n neud unwaith i ddod i nabod Iesu Grist. Na, mae edifeirwch yn rhywbeth ar hyd yr amser a ffydd ac ymddiriediaeth wedyn yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n fywyd cyfiawn, meddai Iesu Grist, bywyd a chyfiawnder dyfnach na chyfiawnder y Phariseaid. Cyfiawnder dyfnach na chyfiawnder y rhagrithiwr. Ac yn y bregaeth ar y mynydd, mae'n esbonio hwnna i ni. Mae'r rhagrithiwr yn hapus i edrych yn dda ar y tu fas. Dim ond bod popeth yn edrych yn iawn. Dim ond bod popeth yn edrych yn oce i bawb arall. Bod popeth yn edrych yn deudi ac yn lan ar y tu fas. Na gyd oedd yn bwysig i'r rhagrithiwr, na gyd sy'n yn bwysig. A gyda llaw, un peth sydd wedi taro fi yn ddiweddar, o ddysgeidiaeth Iesu Grist, mae rhagrithwyr yn para ymlaen tan y diwedd hefyd. Nid dim ond yr rai genuine. A mae hwnna yn arswydus i fi, ond na fe, mae rhagrithwyr yn para ymlaen tan y diwedd. A dydd Iesu Grist bydd yn ein gwahanu ni yn derfynol. Yn gwahanu y gwenith yr efrau a'r defaid a'r geifr. Ond ta waith yna, mae bywyd y Cristion yn fywyd o gyfiawnder dyfnach. Shwd ych chi'n nabod y Cristion? Wel, mae e'n berson sy'n dlawd ynddo fe ei hunan. Mae'n dlawd yn yr ysbryd. Does gyda fe ddim byd i gynnig i Dduw. Does gyda fe ddim byd i roi i Dduw. Mae'n dod o hyd a'i ddwylo fe'n wag at yr arglwydd. Bob dydd, bob amser, sgyda fe ddim byd i roi, gwyn o'i byd y tlodion yn yr ysbryd. Wedyn ni, mae'n galaru am ei bechod. Dyw e ddim yn hapus am bechod. Mae'n achosi tristwch a galar iddo fe. Gwyn o'i byd yr rhai sydd yn galaru. Dyma arwydd bod yr ysbryd glân ar waith y mywyd rhywun. Mae gofid am bechod. Dyma yn gyfforddus. Mae'n cwmpo, mae'n syrthio i ni gyd, ond i ni ddim yn gyfforddus. Mae'n fflag mawr coch i ni, dyle fe fod yn larwm mawr i ni, os i ni'n teimlo'n gyfforddus gyda unrhyw bechod yn ein bywyd ni. Pan i ni'n ymwybodol ohono fe, i ni fod i greu gelyniaeth. Brwydyr yw e, oedden ni'n cwmpo, ond brwydyr yw e yn erbyn pechod. I ni'n galaru, i ni'n
Wedyn, mae person dan dylanwad yr ysbryd glân yn addfwyn. Mae'n fodlon plygu o flaen Duw. Mae'n fodlon plygu o flaen gair Duw. Mae'n fodlon plygu o flaen ewyllus Duw. Mae'n addfwyn. Y gair addfwyn yw ceffyl sydd wedi cael ei dorri mewn. Na'r gair. Mae'n gallu cael ei arwain gan yr arglwydd. Wedyn ni, mae e'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder. Mae yna newyn i gael bod yn iawn gyda Duw, a mae yna newyn am fyw yn iawn yng ngolwg Duw. Na'r bywyd Cristnogol, gwahanol ddarluniau nawr, o'r bywyd Cristnogol. A mae fel fan hyn, fel ras. Llwch chi feddwl am sprint, ond dim ond i rai fel y lleidyr ar y groes mewn sprint. I ran fwy o'n ni, diolch am hynny, mae'n farathon, mae'n hir. Gallwch chi feddwl am steeplechase, gyda'r clwydi a'r dŵr. Dyw hwnna ddim mor rwydd ydyw e. Gallwch chi feddwl am cross-country, pan chi goffa mynd trwy'r mwd a'r dŵr, a'r tyle, a wedyn lawr, a llefydd anodd. Na fe, all of the above yw'r bywyd Cristnogol. A'r pwyslais nawr te yw siwt mae'r rhedeg yn dda. A siwt mae'r rhedeg tan y diwedd. Mae'n gret. Mae'n gymryd o help i ni. Y darn bach yma, mae'n gymryd o help ymarferol i chi a fi, achos beth i ni moyn yw redeg sboi'r diwedd. Dal ati tan ddiwedd yr yrfa. Beth ni fod i wneud? Cymryd sylw o'r dorf yn gynta. Cymryd sylw o'r dorf. Adnod 1, am hynny gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ni fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu a rhedeg yr... Cymaint torf o dystion. Chi'n cofio amser Covid? I ni'n gweud nawr, oedd hwnna cyn Covid neu ar ôl Covid? BC? AC. Cyn Covid, ar ôl Covid. Oedd yn fam, cyn y ryfel ac ar ôl y ryfel. Ond i ni, cyn Covid ac ar ôl Covid. Chi'n cofio'r gemau ffwtbol a rygbi amser Covid? O, na ddiflas. Dim torf ychan. Neb na yn gwylio. Sa'n bod, siw beth oedd e i'r chwaraewyr, oedd e'n ddiflas i edrych arno fe weithiau, ac oedd e mor ddiflas, chi'n bod beth nath y Premier League, geson nhw'r sound system a recordio sŵn tyrfa. Oedd e'n neud gymaint o waniaeth i'r chwaraewyr bod nhw'n goffo ware heb sŵn, heb y dorf, ond nhw wedi recordo sŵn torf i helpu nhw i ware y gêm. Wel, nawr te, mae yna dyrfa gyda ni, meddwl y geiriau yma. Mae dyrfa gyda ni yn cefnogi ni. Saint yr Hen Testament yw'r rhain. Dyna pwy mae'n cyfeirio ato. Pennod 11, arwyr y ffydd. A mae nhw nawr, nid bod nhw yn y nef fel sy'n nhw'n edrych lawr, nid dyna beth mae'n golygu. Mae tystiolaeth nhw, fel sef e'n gweithio ni, come on, cariwch mlaen, dalwch ati, cadwch eich llyged ar addewidion Duw, pwyswch ar yr arglwydd, daliwch i fynd, pidwch a roi mewn, pidwch a troi nôl, pidwch a roi lan. Mae nhw fel y dyrfa yna, neu tystiolaeth nhw. Ac wrth gwrs, tystiolaeth Noah yn adeiladu arch. Dim sôn am law, eriod wedi bod, a mae'n adeiladu arch. Siwr o fod yn edrych yn ffwl, siwr o fod yn cael ei wawdio. Beth yw pwrpas y cwch mawr enfawr, y llong fawr yma, Noah? Beth ti'n neud? O, mae dilew yn mynd i ddod, mae dŵr yn mynd i ddod, mae'r byd yn mynd i gael ei foddi. Ie, na fe. Siwr o fod. Ond, oedd e'n neud e trwy ffydd. Achos dyna beth oedd Duw wedi gweud. Sef ots beth oedd pobl eraill yn gweud. Oedd Duw wedi gweud, mae dilew yn dod. A nath e baratoi. A gath e ddim i siomi, wrth gwrs. Na chi neges i ni. Glynu wrth air Duw yw ein busnes ni heddi. Yn ein cymdeithas ni heddi. Glynu wrth y Beibl. Sef ots beth mae'r byd yn gweud. Mae'r byd yn mynd i weid pethau gwahanol. Mae'r byd yn mynd i newid i farn. Mae'r byd yn mynd i ddweud bod pethau sy'n dda yn ddrwg a pethau sy'n ddrwg yn dda. Sef ots am ni. Mae rhaid i ni lynu wrth air Duw. Dyna mae neges Noa'n gweud wrtho ni.
Ac Abraham yn mynd i wlad, doedd e ddim yn gwybod am y wlad. Gas e ddim eti feddu dim part o'r wlad. Oedd y cwbl trwy ffydd. Trial am blentyn pan oedd e'n bron yn 100 oed trwy ffydd. A gas e ddim i siomi. Gas e ddim i siomi. Oedd e'n gweld ffyddlondeb Duw. Oedd e'n gweld gallu Duw. Ac yn ei fab ei hunan, oedd e'n gweld yr had, oedd e'n mynd i ddod i fendithio'r byd. Iesu Grist, wrth gwrs. Ac wedyn ni, chi'n gweld Moses. Moses yn y palas, wedi cael magwraeth tywysog. Digon o bopeth. Gret, mor gyfforddus, mor lyflu. Ond oedd well dy fe, pan oedd yr amser yn barod, i fod gyda pobl Dduw. I fod gyda pobl yr arglwydd, i fod ynghlwm wrth waith yr arglwydd. Beth oedd pleser yr aifft o gymharu a bod ynghlwm wrth alwedigaeth Duw. Ja, beth mae Moses yn dweud wrtho ni? Neges Moses. So mae'r saint yma, fel ni'n darllen yr Hen Testament, a chi'n gallu darllen hanes Cristnogion wedyn ni, ar hyd hanes yr eglwys, mae'n werthfawr iawn. Nid ni yw'r cyntaf i wynebu anawsterau yn y bywyd Cristnogol, nid ni yw'r cyntaf i gael yn temtio i droi nôl a roi lan ac yn y blaen. Mae wedi digwydd o'r blaen, a mae pobl wedi dod trwyddi. A wedyn wrth ddarllen, ni'n gallu gweld a cael help mawr i gario ymlaen, wrth gwrs, i ddyfal barhau. Felly, gwrando ar y dorf, ar dystiolaeth pobl ffydd, fel saint yr Hen Testament a saint yr Eglwys hefyd. Wedyn, gwisgo'r dillad iawn i'r redeg. Na'r peth nesaf, os ych chi wedi gwylio yr Olympics, chi wedi gweld yr rhedwyr ar y trac, neu yn rhedeg y marathon neu beth bynnag, ond nhw ddim mewn cot fawr a Wellingtons. Sa'n credu? Ond nhw'n stripo lawr i'r llia posibl. Vest, shorts a spikes. Na fe, dim byd arall. O bydde unrhyw beth arall yn dylan nhw'n ôl. Siwr allwch chi redeg yn iawn mewn welis. Amosib ychan. Amosib. Beth yw'r rhain te? Wel, dyma beth mae'n gweud. Gadewch chi'n unne fwrw ymaith bob rhwystyr. Na'r peth cyntaf, bob rhwystyr, ac yn ail y pechod sy'n ein maglu mor hwydd. Rhwystrau a phechodau. Beth yw'r rhain te? Rhwystrau yw pethau cyfreithlon bywyd sy'n gallu'n tynnu ni nôl o cael gormod o le yn ein meddwl, yn ein bryd ac yn ein calon ni. Pethau cyfreithlon nawr bywyd. Gwaith, hobi, pleser, beth bynnag yw e. Os geiff e ormod o le, os mae'n dod i'r canol, a mae Iesu Grist yn dechrau mynd i'r ochr, byddwn ni ddim yn rhedeg yn iawn. Nawr, dim ond chi a fi yn bersonol sy'n gallu ateb beth yw hwnna, neu beth allai fe fod, yn y mywyd i ar hyn o bryd. Mae rhaid i chi a fi feddwl o ddifri, ateb ger bron Duw a meddwl gyda'r arglwydd, nawr beth falle sy'n dod mewn fyna? Beth sy'n cymryd gormod o le? Beth sy'n ar yn feddwl i cyn mynd i gysgu? Beth wy'n breuddwydio amdano? Beth wy'n codi a meddwl amdano peth cyntaf yn y bore? Beth sy'n llenwi fy mryd i? Beth os gaf i funud o lonydd wy eisiau troi ato fe a meddwl amdano fe? Beth yw'n uchelgais i? Beth yw meddwl mawr y mywyd i? A Iesu Grist yw e? A'i bodloni'r arglwydd yw e? A'i gwasanaethu'r arglwydd? A'i jyst cymryd amser i feddwl am yr arglwydd? A myfyrio arno fe? Beth yw e? Ac i ni gyd yn gwybod. Mor rwydd yw e. Mae'n ein baglu ni mor rwydd y peth yma, bod Iesu Grist yn mynd i'r ochr. A mae'n cael beth sy'n ar ôl o'n feddwl a beth sy'n sbar o'n nghalon ni. Wy'n gwybod beth yw e. Chi'n gwybod beth yw e hefyd. Felly, gadewch i ni o bryd i'w gilydd i feddwl am hyn. A symud e. Symud e. Sdim byd yn werth colli a gosrwydd Iesu Grist i'w gael e. Dim byd. Dim byd. Ac mae yna gymaint o bethau. Meddai John Calvin, wi licio'r dyfyniad yma, wedodd John Calvin, mae'r galon ddynol fel ffactri
sy'n gallu gwneud eilinod. Right? I ni'n gallu troi nhw mas, i ni'n gallu troi unrhyw beth yn eilin. Y galon yma. Mae fel ffactri. I ni'n gallu troi unrhyw beth yn eilin i ni. Yn ddiw i ni. Cael gormod o le. Chi bod beth sy'n helpu fi, achos bod fi'n gwybod am y brwydrau yma, gymaint a unrhyw un arall. Chi bod beth sy'n helpu fi? Os oes rhywbeth dwi'n meddwl, mae rai fi gael hwn, wy moyn hyn nawr. Beth bynnag yw tase ti, John bach, ar dy wely angen, bydde fe'n werth dal gafel ar hwn nawr? Bydde fe rili o werth i ti? Mewn perspektif tragwyddol. Meddwl nawr, John bach, wy'n siarad yn unan nawr. A wrth gwrs yn aml iawn, dyw e ddim. Dyw e ddim. Ond i ni'n colli perspektif. Wel, oedden ni'n barod. Os oes rhywbeth yn mynd yn ormod, gormod o le neu'n calon a'n serch, gadwch e fynd. Come on, gyda'n gilydd. Gadwch e fynd, mynwch bod Iesu Grist yn y canol, yn llenwi gorwelion ein bywyd ni, yn llenwi'n uchelgais, yn llenwi'n bwriadau a'n serchiadau hefyd. Ac yn ail, y pechod sy'n ei maglin rhwydd. Pethau cyfreithlon yw'r rhwystrau, ond mae pechod yn wahanol. Mae hwnna'n anghyfreithlon. Be sy'n erbyn cyfraith Duw, be sy'n erbyn y degorchymyn. Unrhyw beth mae gair Duw neu gorchmynion Iesu Grist yn dweud sydd ddim yn iawn. Gadwch e fynd. Dyw e ddim i fod i gael lle. A mae yna bechodau, chi'n gweld, eto gwahanol nawr, sy'n mynd i faglu ni'n rhwyddach na'i gilydd. Mae gyda chi'ch pechodau sy'n baglu chi'n rwydd, mae gyda fi mechodau sy'n maglu fi'n rwydd. I'r Hebreaid yma, troi nôl o dde. Tueddu edrych nôl. Tueddu feddwl, os nad yw hwn yn gweithio mas, wy'n mynd nôl, wy'n mynd mas o hwn. Rhyw pido trysto, pido dal i fynd, troi nôl. A mae gyda ni ein pechodau sy'n ein maglu'n rhwydd. Yn Saesneg, besetting sins. Dyna'r term, besetting sins. A mae'n bwysig iawn bod ni'n nabod nhw. Mae'n bwysig. Bydd rheina'n tripo ni yn rwydd. Felly bydd hwnna ddim yn tripo y person dros nesaf i fi mor rwydd, ond bydd e'n tripo fi lan. Mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol. Mae'n anodd i restru a gweud y gwir. Mae'n chybod, troi nôl o dde gyda, ond falle bod gwendid moesol oherwydd y bywyd oedd gyda ni cyn dod yn Gristion, falle. Falle bod ambell i berson yn mynd i boeni a pryderu yn ormodol, bod e'n mynd yn excesif. A Iesu Grist yn dweud, peidiwch â phryderu. Peidiwch â mynd dros y top gyda pryderu. Wedyn ni barnu, falle, ysbryd barn, beirniadol o eraill. Mae rai o'n ni'n gallu cwmpo i hwnna'n rwydd. Balchder. Balchder ysbrydol i'r Cristion. Diolch bod fi ddim fel mae pawb arall. Diolch bod fi gymaint gwell na phawb arall. A mae'r Cristion, Uniongred, Efengylaidd, yn rwydd i gwmpo iddo fe. Ni gyd yn gwybod, yn gallu'n baglu ni'n rwydd. Balchder ysbrydol. Mae'n i fod mor ofalus. A falle trachwant, rhywiol, mae gymaint o bethau, falle gweud celwydd. Dan bwysau, i ni ffindo fe'n rwydd. Mae'r celwydd yn dod mas, pan mae pwysau yn dod arno ni. Ond mae rhaid i ni nabod ein hunain. Mae rhaid ni ochel pob pechod, ond mae'n ambell un yn mynd i'n baglu ni'n rwydd. Gadewch i ni fod yn agored ger bron yr arglwydd, gyda help yr ysbryd glân, i ddelio gyda fe. Symud e, brwydro ni erbyn e, yn enw'r arglwydd Iesu ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac wedyn, rhedeg. Rhedeg arall. Byw y bywyd Cristnogol. Nid bod yn spectator. Byw bywyd Iesu Grist mewn gwirionedd. Ei fwyd a'i ddiod oedd gwneud ewyllus y tad. Neu fwyd neu ddiod neu flaenoriaeth plesio Duw yn ei fywyd Nid fe wyllus i, de wyllus di. Awn elef. Dyna oedd yn rheoli popeth i'r arglwydd Iesu. Na'r bywyd. Nid beth dwi moyn mas o fywyd yn gymaint. Beth mae'r arglwydd moyn
mas o mywyd i. Beth mae e moyn? Allech chi feddwl am unrhyw beth gwell na beth sydd gyda fe ar ein cyfer ni? Mae ewyllus e ar gyfer ein bywyd ni, dilyn e, wrth gwrs. Ac mae'r cwrs wedi osod o'n blaen ni. Mae yna anawsterau, mae yna heriau, mae yna diversions, mae pobl yn gosod diversions lan, ni'n tynnu ni off, wrth gwrs. Diafol, cnawd a byd. Dyna'n gelynion ni. Satan. Os ych chi o ddifri am ddilyn Iesu Grist ac am wasanaethu'r arglwydd, bydd Satan yn fisi iawn. Byddwch chi'n cael amser tawel, rwydd, bed of roses i'r gwrthwyneb. Bydd e'n ffyrnig ar adegau. Mwyaf o ddifri i chi gyda Duw, mwyaf fydd e'n fisi yn eich erbyn chi. Y frwydr ysbrydol, i'ch tynnu chi lawr, i'ch neu chi gwmpo, a'ch tynnu chi nôl, fel bod chi ddim yn sefyll, a gwrth sefyll, fel mae'r arglwydd yn bwriadu ar ein cyfer ni. Mae rhaid ni wisgo'r arfogaeth yna. Mae wedi paratoi ar ein cyfer ni. Y cnawd, diafol, cnawd a byd, cnawd, wrth gwrs, yw yr hen natur. Yr hen natur oedd gyda ni cyn dod at Grist, y natur wreiddiol ni, natur bechadurus, sydd ddim yn caru Duw, sydd ddim eisiau Duw, sy'n rhoi'r hunan ar bedestol, sy'n rhoi'r hunan ar yr orsedd. Yr hen natur. A mae yna frwydr, wrth gwrs. Yr hen natur a'r natur newydd. Ac ni'n cael ein galw i roi'r hen i farw. I farw. I gario'r groes. I farw i'r hunan bob dydd. Ac yn drydydd y byd, wrth gwrs. Y byd nawr yw bobl, chi ddim yn gallu rhoi ar fap, pobl sydd ddim eisiau caru Duw, pobl sydd ddim eisiau caru Iesu Grist, y byd. Lle does dim croeso i Dduw fel Duw ac arglwydd a brenin, sy'n croeso i Iesu Grist fel brenin. Y byd, i ni yn y byd. Mae Efengyl Ioan a Ioan yn pwysleisio fe, fel mae Iesu Grist yn ei bwysleisio fe. I ni yn y byd, i ni fod yn y byd, wrth gwrs. I ni'n oleuni ac yn halen yn y byd. Ac eto mae'r byd yn elyn. Yn y byd, gorthrymder ag ewch. Yn y byd, chi'n mynd i gael brwydrau a gwrthwynebiad. Dyw'r byd ddim yn hapus os ych chi'n gweud mae Iesu Grist yw'r unig ffordd at Dduw. Dyw'r byd ddim yn mynd i fod yn hapus os ych chi'n credu gair Duw heddi. Bydd y byd ddim yn hapus, cofiwch na. Felly, rhedeg. Rhedeg, yr anawsterau, byw i wasanaethu yr arglwydd. A mae 4 peth mor bwysig yn y bywyd Cristnogol, 4 moddion gras. Mae'n rhwydd i gofio, mae'n Actau 2:42. Beth nath y Cristnogion cynta? Dyfal barhau, dal ati yn nisgeidiaeth yr apostolion, felly mae rhaid ni gael gair Duw, mae rhaid ni glywed gair Duw, darllen gair Duw a myfyrio ar air Duw. Na'r un cynta. Wedyn cymdeithas, cymdeithas y saint. Mae angen y gymdeithas arno ni. Mewn oedfa, mewn cwrgweddi, mewn cymdeithas. Mae angen y gymdeithas arno ni. Yn drydydd, torri bara. Mae angen dod i'r cymundeb arno ni. Mae'r cymundeb yn bwysig iawn yn y Testament Newydd. Mae'n hynod o bwysig. Mae wedi cael ei roi gan Iesu Grist fel gorchymyn i ni, i wneud hyn cof amdano fe, ac i ddangos ei farwolaeth. A mae'n cael effaith arbennig ar Gristion, i gofio ac i cael ei atgoffa a cael dangos yn yr elfennau syml beth mae Iesu Grist wedi wneud drosto i. A'i ddod nôl i fyna, trwy'r amser, mae'n foddion gras. Trwy hyn mae Duw yn rhoi gras i ni. Trwy hyn mae Iesu Grist yn rhoi gras i ni i redeg. Redeg yr yrfa. A'r pedwerydd yw gweddi. Gweddi bersonol, gweddi fel eglwys, gweddi gyda Cristion arall, gweddi bob amser. Bob amser. Direct line. Gyda'r holl alluog. Direct line gyda'n tad. Gyda'n brawd. Yr arglwydd Iesu Grist. Ac i orffen, edrych ar Iesu. Mae'r bywyd Cristnogol yn galed, yn sych ac yn oer os nag ych chi'n gweld Iesu Grist. Os nag ych chi mewn perthynas gyda'r arglwydd Iesu ac yn ei weld bob amser,
Am bob golwg i ni'n cael ohono ni'n hunan, mae eisiau golwg ar Iesu Grist yma ni. Neu fyddwn ni'n torri'n calon yn llwyr. Achos mae gyda ni feddyg, mae gyda ni frawd, mae gyda ni graig, mae gyda ni fugail, mae gyda ni brynwr, dyma geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwewedig rai. Dyma un sy'n caru maddau, bechaduriaid mawr. Mae wedi mynd o'n blaen ni, mae'n paratoi lle i ni yn y nef. Mae rhaid ni gadw golwg ar Iesu Grist. A'i groes, a'i atgyfodiad, a'i eiriolaeth, mae'n eiriol drosto ni nawr. Mae'n cynrychioli yn y nef, mae'n gweddio drosto ni, mae'n ymbil drosto ni, i ni gael dal ymlaen tan y diwedd. Mae'n paratoi lle yn y nef ar ein cyfer ni. Mae rhaid ni gadw golwg ar Iesu. A ffordd nath Iesu Grist redeg te. Dyna beth sy'n cael ei bwysleisio. Mae'n awdur a pherffeithydd ffydd. Fe oedd y cyntaf. Fe oedd y pioneer. Fe yw capten ein iachawdwriaeth ni. Fe sydd wedi'r rhedeg o'r cryd i'r bedd, i'r groes, heb unrhyw bechod. Fe sydd wedi'r rhedeg y ras yn berffaith. Fe sydd wedi rhoi ei hunan drosto ni. Oherwydd Iesu Grist, i ni'n gallu cael ffydd i gredu. Achos bod wedi llwyddo, achos bod wedi talu dros ein pechodau ni, mae Duw yn gallu rhoi ffydd i ni i gredu ynddo fe. Fe yw awdur ein ffydd ni, a fe yw perffaethydd ein ffydd ni, wrth gwrs. Fe yw'r un sy'n garanti i'n ffydd ni. Pan mae Duw yn rhoi addewid yn y Beibl, os i ni'n credu fe, i ni'n garantid ohono fe. Trwy ffydd. Pam? Di ni ddim yn heiddi dim byd mae Duw yn addo. Na, mae Iesu Grist yn heiddi fe. A fe wedyn yw perffaethydd ein ffydd ni, chi'n gweld? Fe yw'r un sydd yn eiriol drosto ni yn y nef. Na fydd ein ffydd ni ddim yn pallu. Chi'n cofio fe'n gweud oedd Pedr yn ymffrostio. Mae e'n mynd i fod yn ffyddlon i Iesu Grist, a mae Iesu'n dweud, ti'n mynd i wadu, bod ti'n nabo fi. Ond, dwi wedi gweddio dros y ti. Be sydd wedi cadw Pedr? Gweddi Iesu Grist. Eiriolaeth Iesu Grist. Beth fydd yn ein cadw ni tan y diwedd? Eiriolaeth Iesu Grist, wrth gwrs. Mae e'n eiriol drosto ni i gwblhau ein ffydd a gyrfa ein ffydd tan y diwedd. A fel nath e redeg, dwi'n gorffen gyda hwn nawr, fel nath Iesu Grist redeg te, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Oedd gyda fe ffocws wrth redeg. Oedd e'n edrych mlaen. Y llawenydd oedd i ddod. So oedd e'n edrych mlaen tu hwnt i'r groes. Oedd e'n edrych mlaen at yr atgyfodiad, ar esgyniad. Oedd e'n edrych mlaen at gael eistedd ar ddeheulaw Duw. Oedd e'n edrych mlaen at weld filiynau o'i bobl yn dod ato fe, a'r llawenydd sydd yn y nef pan mae un pechadur yn edifarhau. Un. Wel, meddylwch am y llawenydd nawr pan mae bobl o bob llwyth a gwlad ac iaith a chenedl yn dod at Iesu Grist. Y llawenydd. A dyma beth oedd ar feddwl Iesu Grist wrth redeg, y llawenydd oedd i ddod. Wel, siwr di ni fod i redeg te? Wel, yr un ffordd. Y llawenydd sydd o'n blaen ni. I ble i ni mynd wrth redeg? Be sydd o'n blaen ni? A mae hwn mor bwysig. Mae mor bwysig yn y dyddiau ni'n byw ynddo fe heddi. Beth yw'r gwahaniaeth sydd gyda ni? Mae bywyd lot o bobl o'n cwmpas ni'n gyfforddus iawn. Mae gyda nhw lot o bopeth yn ei bywyd nhw. Maen nhw'n anhapus ar y cyfan, ond mae gyda nhw lot o bethau. Maen nhw'n edrych yn iawn, lot o bobl yn edrych yn gyfforddus ac yn dda. Beth yw'r gwahaniaeth mawr sydd gyda ni? Y dyfodol. Y dyfodol. Mae Salm 73 yn gweud, fel oedd Asaf, yn genfi genus o'r anghrediniwr. Oedd e'n cael bywyd caled, a rhaid ddim yn credu yn yw i weld yn cael bywyd rwydd. Oedd gran arnyn nhw. Edrych yn gret. A fan hyn mae e'n treol dilyn yr arglwydd, a mae struggles bob llaw. A wedyn mae'n mynd i'r cysegr, a mae'n gweld i diwedd nhw. I ble maen nhw'n mynd? Maen nhw fel sy'n nhw ar slaid fawr yn Oakwood. Slaid fawr. Mae'r slaid yn mynd fel na, maen nhw'n enjoyo. Mynd ar y slaid. Ond ble mae'n mynd?
Mae'n mynd lawr i ddistryw. Beth yw'r gwahaniaeth y mywyd y Cristion? O, mae'n frwydr, mae'n galed, mae yna orthrymderau, mae yna demtasiynau, mae yna dreialon, mae yna siomedigaethau, mae yna golledion. Ond ble i ni mynd? I ni mynd i'r Gwynfyd, i ni mynd at yr arglwydd, i ni mynd i'r gogoniant, i ni mynd i'r nefoedd newydd a'r ddeiar newydd. Dyna ble i ni'n mynd, mae gyda ni ddyfodol gobeithiol. Mae gyda ni obaith byw trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Mae mor bwysig yn ein tystiolaeth ni heddi. Os chi'n siarad y pobl heddi, mae gyda nhw bopeth i weld, mae gyda nhw atebion i bopeth. Be sydd gyda nhw ar ôl marw? Gofynnwch iddyn nhw. Be sydd gyda nhw wedyn? Be sydd gyda nhw i edrych ymlaen ato? Y llawenydd sydd o'n blaen ni. Felly wrth i ni redeg, wrth i ni wneud penderfyniadau, wrth i ni feddwl colli mas ar rai pethau, tynnu rai pethau bant. Y pechodau, pethau cyfreithlon, sdim ots. Be sydd o'n blaen ni? I ni'n mynd i fod gyda'r arglwydd. I ni'n mynd i fod yn y gogoniant. I ni'n mynd i fod mewn stad o ogoniant, heb unrhyw bechod, heb unrhyw wendid na llesgedd, na dagre. I ni'n mynd i fod gydag ef. Ac yna ca fod gydag ef pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Mae rhaid ni gael y persbectif iawn os i ni'n mynd i redeg yn dda. A Iesu Grist wrth redeg, y llawenydd oedd o'i flaen. A pan oedd gwarth ac elyniaeth, oedd e'n chwarae fe lawr. Oedd e'n dirmygu gwarth. Oedd e'n chwarae fe lawr. Pan oedd e'n cael i wawdio, oedd e ddim yn gweud gair. Pan oedd e'n cael i fygwth, oedd e ddim yn gweud gair. Pan oedd e'n cael i erlyd, oedd e'n gweddio dros ei erlydwyr. Mae lot o ffys di bod am y seremoni agoriadol yn yr Olympics. Gwawdio'r swper ola. Be chi'n ddisgwyl? Beth i ni'n ddisgwyl gan y byd? Beth i ni'n ddisgwyl? Mae'n mynd i ddigwydd. Mae'n mynd i ddigwydd mwy a mwy. Beth yle'n ymateb ni fod? Sym eisiau ni wedi byd. Ein ymateb ni yw gweddio drostyn nhw. Ein ymateb ni yw cyflwyno'r efengil iddyn nhw. Maen nhw'n ddall. Maen nhw'n farw yn ysbrydol. Beth ych chi'n ddisgwyl? Gweddiwch drostyn nhw. O dad, maddau iddyn nhw. Dyn nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Maddau iddyn nhw. O ran gwatwa'r Duw, bydd yr arglwydd yn delio gyda hwnna i gyd. Yn ei ddoethineb e. Ein lle ni yw bod yn dawel. Gweddio cynnig yr efengil. Cynnig ffordd bywyd. Hyd yn oed i watwarwyr ac erlydwyr. Na fe, rhai pwyntiau, gobeithio ymarferol, gobeithio bod nhw'n helpu ni i'n calonogi ni gyda'n gilydd i redeg yr yrfa sydd wedi osod o'n blaen ni. Bore yma, i ni mewn ras arbennig iawn os i ni'n Gristion. I ni ar yrfa o'r byd yma i'r gogoniant. Diolch i Dduw am hwnna. Mae wedi osod o'n blaen ni, bywyd llwybrau cyfiawnder yw nhw, bywyd mae Iesu Grist i mynd o'n blaen ni a'i fyw o'n blaen ni, sy'n arwain i'r gogoniant. Gadewch i ni dynnu unrhyw rwystrau a phechodau a rhedeg a cadw'n llyged ar Iesu Grist. Fel bod ni'n gorffen yn dda mwyn i enw. Amen.